vantung nuamna hong ciamkholsak in Topa. Nangma lungdamna thu hi, mi sia kua mipha hehnem, na thupha na tamtawi in, siatna khempeuh a phan lem. Tua bang piang hehnem a keng, vantung pawlpi tun mate, tua bang piang hensa mate, vantung pawlpi tun mate. A theite hong khuk ding thuanna nei khawm ni. Thungetna nei khawm ni. Vanpi leipi bawlin a sunga om na khempeuh mihingte hong it hong kem kong biak uh Pa Pasian, tuni-in nangmah kong bia uh hi, nangmah kong pahtawi uh hi. Minthanna vangliatna khempeuh na ngai tawntung ta hen. Pa aw, kong paipih uh nangmah tawh kilawm lohna nibbana, mawhna khialhna khempeuh nangmah dikna puanpak tawh tuam la, ka Topa Jesu san manpha tawh sawp siang inla, mawhmaina a ngah na tate le nangma kiang pan pai van thupha lei thupha a ngah na tate hong hisak ta in. Aw Pa Pasian, tuni in ah ka kim ka pam uh ah natna, satna, sihna, manna, dipkuatna, patauhna tampi om hi mah leh, na tate tampi tak nangma biakinn siangtho ah nong kaituah a, nangma min hong phatsak in, nangma hoihna teng kikum khawmsak mai na hih manin ah lungdam min siangtho kong pahtawi uh hi. Aw Pa Pasian, tuni-in hih biakbuk hong zuan, nangma maipha hong zong na tate khempeuh nangmah tawh kilemsan in lam zuan kik dingin hong hahsia in puahpha ta in. Pa Pasian, lungdam ung ei. Tuni-in hih lai munah, aw, na tate sang naupangte nong puak man zong lungdam ung. Hih sang naupangte a nuntaknate ah Topa, a masuan khempeuh na minthanna gamtang zai in zatsak semsem in. Aw Pa Pasian, maithak le Topa, unau sanggam ka muh ngei loh uh tampi tak zong mu ka hih man lungdam ung. Topa, tuni-in a lamdangin Topa, mimal khat ciat nangma hopihna, nangma lawnna ngahsak in. Kong pai lam un ah lungsim ngaihsutna tuampi tawh hong pai ka hi phial uh zongin, tu mah man Kha Siangtho hopihna, Kha Siangtho lawnna ngahsak inla, Topa, nangma kiang pan pai lungnopna, khamuanna, tawldamnate ngah in ah, Topa aw, nangmah tawh kilemsan, nangma thupha tawh inn lam a zuan ngiat ding Topa, a thakin hong lawng kim ciat ta in. Pa Pasian, lungdam ung ei. Pawlpi mite sung panin ah damlohna, ngaplohna tawh hong pai biakinn hong zuan ka om khak uh leh, pumpi taksa damna bek tham kha damna a ngah na tate hong hisak in. Lungkhamna, sinkhamna tawh hong paite lungnop tawldamna tawh hong laihsak ta in. Pa aw, pawlpi mite sungah, aw, lamet beite lametna thak hong piaksak in. Aw, maban kikhakte mazanna hong piaksak ta in. Pa Pasian, a diakin Sabbath ni sima kong pulak uh hi, damlo unau sanggam pawlpi mi khempeuh ading thu kong ngetsak uh hi. A min ah kong lawh theih uh hi zong, kong lawh theih lo uh hi zong, kong lawh khak lo uh hi Topa, tuate khempeuh amah damlohna, ngaplohna tawh kizui in ah, pumpi taksa damna, kha damna hong piaksak. A diakin ah, Pa Pasian, damlohna thuak a veite sungah a min kong lawh theih sun uh ahi Pa Peter Khai Pu, Pa Nang Deih Cin, Nu Cing Khan Lun, Pa Mang Tawng, Tang Pau Pi, Nu Deli San, Lian Nau Nuam, Pa Thang Khan Lal, Sia Nu Lian Vung, Nu Lun San, Sia Khup Pi a kipan Topa, damlo khempeuh Topa nangma vangliat khut tawh hong lawnsak in. A natnate, damlohna, ngaplohnate kibang lo hi mah leh, nangma lawnna ngah kimin Topa, tu mah man noptuamna a bei, a manlai dam siangthonate ngah in, nangma mainuai, pawlpi mite mainuai ah cidam ludam takin ah lungdam kote cipan hong nei ngiat thei ding Topa. Aw, nangma lawnna a thakin ngahsak in, damna thupha hong piaksak in. Pawlpi mite sungah naupai nupite tampi tak, aw, cidam takin ah nausuahnate nong muhsak ka lungdam hi. Tulaitak naupai lai nupite ading thu ngetsak ung. Nu Huai No, Nu Khan Cing, Nu Mang Nu, Nu Kim Boih a kipan min a kong lawh thei lo ka phawk khal om leh Topa naupai nupite a thakin thupha hong piaksak in, kikepkhialh kidonkhialh om het lo in ah Topa suahni suahun dong cidam takin naupai to in, suahni suahun a tun tak ciang ki-at kihei kul het lo in olno takin suah ngeina bang suah zawh nading thupha hong piaksak inla, naunote in zong amau nute sung ciatciat a cidam tak khangto in a pumcing melcing khut kikim, khut kim khe kim suah zawh nading thupha hong piaksak inla, aw Pa Pasian, suah nading mun hoih mun nuam, zato hoih zato nuamte hong gelkholhsak ta in. Mat le hen thuak ahi, min a kong lawh thei uh Kawlgam a om Tang Pau Za Mung, Malaysia gamah Tang Van Mang Thang, Pa Eng Lian, Tang Than Tung a kipan min a kong lawh thei lo pawlpi mi bek tham lo Zomipi unau sanggam tampi tak om hi. Te khempeuh khamuanna hong piaksak in, natna gil natna hoih lote, simmawh bawlsiatnate kipelhsak in, lametna thak hong piaksak in, o unau sanggam khuapi tuipite kithuza in, a kisap sum le paite hong siksak inla, a manlai cidam takin a suakta in, innkuanpih unau sanggam pawlpi mite tawh lungdam kohna hong nei theih nading suahtakna lampi hong honsak in, suahtakna hong piaksak ngiat ta in. O Pa Pasian, a diakin Malaysia gam sungah ka belh ka suan uh kote a nguk hong kem hong liah hong dan Malaysia kumpi thuneite, zuin thunei ulian makaite, kipawlna makai tuamtuamte le, o Pa Pasian, cina luna teng kep hong khoi donsak Malaysia kumpi zato tuamtuamte zong in, NGO zato tuamtuamte a kipan Topa tua lai mun a sem siavuan siamahte in thungetsak ung. Ki-itna kilemna kithutuahnate kipumkhatnate, itna deihsakna thukhualna teng piaksak inla, amaute kepna khoina donna sungah damlote in damna ngah in, mat le hen thuakte in suahtakna ngah in, nasep nei lote in nasep ngah in, o Pa Pasian, maban kikhakte maban kihong in ah, nangmah hoihna ka muh semsemna ahih nadingin ah hih makai thunei ulian khempeuh thupha hong piaksak inla, Topa nangman zatsak semsem ta in. Pa Pasian, hih lai mun a om na tate it le ngaih nu le pa, u le nau sanggam a kuamah ciat, Kawlgam sunga omte zong gam thumna leitung mun tuamtuamte khempeuh cidamna khansa nang piaksak in, thuhoih thupha teng kizasak tawntung in, cidam tak ka kikhen mahmah, cidam tak maitang kimu in, nangma thupha teng dam ko semsem, na minthangsak semsem tate hisak ta in. O Pa Pasian, a diakin hih Malaysia gam na pawlpi mite nong cin nong kepna teng ka lung a dam hi. O Pa Pasian, hih nangmah kong biak theihna biakinn nuamte nong piak man lungdam ung. Nangmah in hih biakinn le a suamvan khempeuh hong cin hong keppih tawntung, a susia thei guta buluk kangmei dipkuatna, veng le pam gilo, o thunei gilo tuamtuamte pan liang dalsak in, a kisap biakinn sap, meisap, tuisap teng sik tawntung in, Sabbath ni simin kidawnna kikhaknate nangman nong sik tawntung man lungdam ung. A kisam sum le paite kidawn kikhakna dia kipan sun an vakna kong sik tawntung inla, hih biakinn mahmah in Topa kote in lungdamna suahtakna mun, nangma thupha ka sanna mun, nangma hoihna mun ka muhna mun hong hisak tawntung ta in. Pa Pasian, lungdam tuni in nangma min tawh biakpiakna kong neihna khempeuh Topa a ban a ban kithuahpih in. Topa aw, a diakin ka zak ding uh thunung tate nangma sathau nilhna ngahsak inla, kote in nangma suah kilamthakna hong hisak ta in. Ka hun neih sung khempeuh Kha Siangtho in nangma zia bang nong makaih a, nangma lim le mel sun semsem na tate nong hihsak nang leh, a tawpna Topa, nih veina ka Topa Jesu hong kum kik tak ciangin ah laktohna kihel kim thei dingin kipuahphatna hi dingin Topa hun le vai khempeuh nong makaih in gualzawhpih a thupha nong piak nang, thu teng khempeuh Topa Jesu min tawh lungdamna ko in Kha Siangtho kiang in thungen ung Pa Pasian. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong piak lungnopna. Amen. Tua kik ni. Kai le, lungdam hang ei, kicing taka hun hong apsak siapa tungah lungdam hang. Tu-in ah sumpi hatthotna hong neihsak dingin ah Pa Zam Suan Mang sam ni in ah, sumpi don kal in ah Siamah Cing Boih le a lawmte in ah la hong sa ding hi. Tu-in ah Pa Zam Suan Mang Jesu min tawh sam ni. Happy Sabbath. Kimuh loh sawt zel ta hi maw? Tuni in ah sumpi hanthawn ding ka hi phial zongin ah bang cia, tua tawh kisai na sau tam thei keng in ah ken kong gen nop a thu khat hong gen ning in ah, piakkhiatna le mihuhna maw, lungdamna a omna, ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi a cih tua tawm khat hong gen nuam ing. Mangkang gamah ci, nupi khat hau mahmah, a pasal zong mihau mahmah hi in ah, daupai mahmah, company golpipi nei, mi neih, mi a deih bangbang nei maw, a deih bangbang ngah thei in ah, tua danin om, a ci zong dam, ahi hangin ah a lungsim, lungkimna taktak a lungsim sung pan ngah thei lo ci. Tua ciang amah zong counsellor te kiang khawng a pai in ah, bang hanga hih dana neih le lam ci leng lah nei nga, mi neih zawh loh bang nei nga, ka ci lah dam a, bang hanga ka lungnuam thei lo hiam, lungnopna taktak nei thei lo ka hiam ci-a a dong in ah, pai zel, pai zel in ah, kal khat a nih vei, thum vei ci bang pai in ah, ahi hang phatuam thei lo ci. Tua leh a siapa in ah zong ngaihsunsun in ah, hih pen a lungsim sungah a neihsate ahi zongin a kimu thei vante tungah kinga lua hi ding hi ci, ci hong mukhia ahi ve. Tua ciangah aman tua a siapa in ah nasem khat, mizawng nupi meigong khat nasem nei in ah, tua ni a sam a nasemnu kiangah, nang na lungdam, na lung a dam hiam ci. Tua nun, ka lungdam mah, ka lungdam hi, ka zong suakta mahmah ing ci. Tua leh na lung a dam den hiam, nisim, naisimin a ci. A tawntungin na lung a dam den hiam ci. Tua nun, meigong nu in maw, ka lung bel dam den zo kei, ni khat, a sawt tuma kum 2 kum 3 lai in ah ka lawmpa, ka pasal in hong nusia in ah, ka neih khempeuh tan bangin ka kingaihsun a, kei le kei nangawn ka kisihbawl nuam phial hi. Ahi hangin ah tua ni kisihbawl lo, Pasian in hong kem in ah kisihbawl lo in ah ka vakkhiat a leh lamdungah mi cimawh khutdawh ngen maw, nek ding zong a nei lo khat ka muh manin ah, nek ding khat ka piak a leh tua ni a lungdamna ka muh ciangin kei zong tua sangin ka lungdam, amah sangin zong ka lungdam zaw in tua ni a kipanin ah ka hih zawh zahzah bangmah ken zong ka thalawh, ka nek ding pen ka thalawh tawmtawm ahi phial zongin ah kei nek ding khenkhia in ah lam gei-a khutdawh ngen a omte nisimin an ka pia ka vak hi. Tua kipanin ka lungdam in ah ka om nuam in ah, suakta mahmah ing cih genkhia hi maw. Tua kong gen nopna in ah, cih nopna, i neih ngahna sangin ah piakkhiatna ah i lungdam zaw, thupha om zaw a cih mah bangin ah mate, i lungnuam zaw hi. Tua ahih manin ah tuni in ah zong i neih zah, i hih zawh zahzah, a tam a tawm ci lo in ah mate, Pasian a ding le mizawngte ahi zongin ah mihuhna tawh pangkhawm dingin ah hong zawn ing. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Korin masa a lian 16 a neu 14na. Na sep khempeuh uh ah ki-itna tawh na gamta un. I biak Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua teng tawh tuni sumpi hanthotna a kihanthawn hi ni. Lungdam. hi, Topa hing hong ci. Lungmang kei in, lungkia kei in hong ci. Na tel zawh loh thu sim kong hilh ding Topa'n ci. Noptak le hangtakin mainawt in hong ci. Sihna a khup let Topa na kiangah ka om. Na pilna siamna, na hoihna phatnate, Topa mai-ah belpuan sia zong tuk kei. Kiniamkhiatna tawh kamai hong zong mite, gualzawhna kham lukhu ka pia ding Topa'n hong ci. Lungmang kei in, lungkia kei in hong ci. Na tel zawh loh thu sim kong hilh ding Topa'n ci. Noptak le hangtakin mainawt in hong ci. Sihna a khup let Topa na kiangah ka om. Lungken telsiam tang e, lungmang nawn keng e, sihna sung panin a thokik zo Topa. Ka zonzon mu tang e, om khong thei nawn keng e, nopna bukim a nei Jesu ken nei tang e. Lungmang kei in, lungkia kei in hong ci. Na tel zawh loh thu sim kong hilh ding Topa'n ci. Noptak le hangtakin mainawt in hong ci. Sihna a khup let Topa na kiangah ka om. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Sumpite ap ni. A siangtho itna tawh kidim Topa, tuni Sabbath ni na ta teng hong, nangmah bia le paithawi dinga Topa, hih lai munah hong kaikhawm na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-a kong pai uh, kong paipih uh sumpite le Topa, sawma khatte nangman a limci a siangtho in hong sansak in ah, hong kepsak inla Topa, nangma deihna banga ka zat theih nang un thupha hong pia in ci-in Jesu min suangin kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Tu kik ni. Ele, sumpi nga thotsak ahi zongin ah, la hoih mahmah hong saksak nupite le hong donsak a tate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kai le i hunte a ban a pai ni in ah, tuni in ah siapa i Lai Siangtho teelna, Thuhilhkikna, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 5 pan 8. I vekpi in i sim thei dia, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 5 pan 8. Vekpi in a sim ni maw? Ena, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 5 pan 8, khai le khat, nih, thum. Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Tuni-a no kong piak hih thute na lungsim uhah om ding hi. Na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na inn sung uhah na tut uh ciang, lampi ah na pai uh ciang, na lup ciang uh le na thawh ciangun tua thute na gengen ding uh hi. Na khut tungah lim dingin tuate na hen ding uh a, na mite uh kikalah tuate pen talsuante bang hi ding hi. Tua khit ciangin ah Timoti nihna a lian 2 a neu 2. Timoti nihna a lian 2 a neu 2. Mi tampite theihna in ka thuhilh na zaksa thu khempeuh midangte a hilhsawn thei dingin a citak mite tungah hoihtakin a zuih dingun na hilh un. I Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah la khat ngai ni maw. At this time, I would like to ask students for presenting a beautiful song. Happy Sabbath. Ka lawmte tawh la kong sak ding pen Well Done, My Good and Faithful Servant hi-in ah, a la thu pen na ngaihsak lecin Mangpau hi-in ah. thirsty and you gave me drink. You served others in my name. You've shared the gospel without shame. And you were light in the darkness. You were strength for the weary. You were my messengers to share my gospel of love. Well done, my good and faithful servant. Enter into my kingdom. You have fought the fight, you have kept the faith, according to my word. Well done, my good and faithful servant. Great is your reward. You have been faithful, now your race is run. Well done, my servant, well done. Well done, my servant, well done. Thank you so much for the beautiful song. Well done, my good and faithful servant, right? So I wish all of the students will be my faithful servants, but it is God's servants, right? God bless you all. And at this time, I would like to ask Sir, Eugene Sir, to come forward, come down, and would like to present one small gift. That is, we would like to honor you with our traditional shawl. Deaconess, Siamah Cingboih le Siamah Seni, maw, mai-ah hong pai un la. So we'd like to honor. This is our Zomi traditional shawl for men. So. Kai le, khut na na beng vo maw, Topa'n tha piaksak ta hen. Hoih tak na na zem vo, siapa hi maw. A nung lam. Kai le, siapa pen website zong a tuam a nei in ah, amah pen Seven Day, a diakdiak in ah, Seven Day Adventist scholar khat hi maw. Scholar khat hi in ah, tua khit ciang in ah, a diakdiak in ah, Ellen G. White writing lam ah pen mi dot mahmah maw. Thu a thei mahmah khat hi cih tuni-in hong gen nuam ing. God bless you. Yeah. Yes. About 3,000 years ago, Tuma kum 3,000 kim in ah, it was a difficult time to be part of God's church. Pasian pawlpi in ah haksatna lianpi tuak uh hi. Let me tell you why. Bang hang hiam cih leh, It was because the stories in church were so exciting. Bang hang hiam cih leh tua pawlpi sunga thupiang in ah mate mite lungsim buaisak ngah mah hi. You heard about the Red Sea opening. Bang hiam cih leh, tua San Tuipi a kikhennate. You heard about the plagues on Egypt. Tua bek tham lo in ah Egypt gam a tua gimna nam tuamtuamte na za ngei uh hiam? You heard about the miracle of manna coming down in the wilderness. Van panin ah manna hong kiasukte na za ngei uh hiam? You heard about water coming out of a rock. Suangpi tung panin ah tui hong phulkhiatte na za ngei uh hiam? You heard about the walls of Jericho falling down. Jericho kulhpi a kicipnate na za ngei uh hiam? But Ahi hangin, nothing was happening now. Ahi hangin ah tu in ah ahih leh tua bang thupiang khat zong om lo hi. For 200 years, no miracles. Tua kum 200 sungin ah bangmah a lamdang piang lo hi. Nothing special. A special bangmah piang lo hi. And the Philistines were taking more and more land. Philistine te in ah a gam uh zaisak semsem in ah. One of the young men in church was named Eli. Eli a kici mate, tua khangno khat in ah. He had two little boys that were about 6 years old. He had two little boys about 6 years old. Amah in ah kum mi nih mate, kum 6 a upa naupang nih nei a. And those boys grew up during that hard time. Tua naupang nih in ah a tua hun haksat laitakin amau hong khangto uh hi. What they saw is that there really was nothing very special about God's church. Amau i muhna na khempeuhte pen tua Pasian pawlpi a dingin ah bangmah tham hi lo hi. They didn't really have much respect for what was happening there. Tua taka thupiangte khempeuh pen amaute in ah zong pen encik tuan lo uh hi. And if you would look at Eli, Eli i nuntakna et ciangin ah, even though he was the leader of the church, amah in ah pawlpi a makaipi ahih hangin ah, the thing that made him most excited was food. Amah i mate a nuntakna tua a lungsim a sukha pen in ah nek le dawn hi. You talk about God and he has some interest. Pasian thu mate gen in ah bang lunglut hiam? You talk about obedience, he has some interest. Nang in ah Pasian thu man ding pen gen in ah tua khit ciangin ah bang pawlkhat in ah hong lunglut hi. But you say the food is ready and he's very excited. Ahi hangin ah tua tak panin ah nek ding dawn ding pen mate hong ready ciangin ah amah pen excite mahmah hi. And his little boys could see that. Tua pen hih naupang in ah mu ahih manin ah. And when they grew up, a gol uh ciangin ah, they became the leaders of the church. Amaute in ah tua pawlpi makaite hong suak uh hi. And all they really cared about was the food. Tua ahih manin ah tua naupang gel i hong khantoh ciangin ah amau i lunglut penpen in ah bang hiam cih leh nek le dawn hong suak hi. If you would bring your sacrifice to the sanctuary, Amaute in ah biakpiakna, meihal biakpiakna biakinn sungah a neih uh ciangin ah, they might even grab it from you and start eating. Amaute in ah na khut sung pan tua nek theihte la in ah ne ziau ding uh hi. Maybe you know this story. Na tua thu pen thei ding hi uh teh. It's in the first few chapters of 1 Samuel. Samuel masa a mate siampi Eli te i innkuan i tangthu hi. There was one lady there named Hannah who had no children. Tua takah bang om hiam cih leh Hannah a kici nupi khat om a, tua in ah ta nei lo hi. She went to the temple to pray. Amah in ah biakinn ah pai in ah thu ngen hi. She cried out to God. Amah in ah Pasian kiangah kiko a. She wanted a baby. Ta deih in ah kiko hi. Eli saw her. Tua pen Eli in ah mu ahih manin ah. And he thought she was drunk. Tua siampi Eli in ah bang ci hiam cih leh hih nu zu kham hi ci-in ah um hi. His own sons would get drunk. Bang hang hiam cih leh ama i sungsuak tate tektek in ah zu kham ahih manin ah. And sometimes girls that had no care about God would come to see his sons. Khat veivei ciangin ah tua bangin ah amah i kin het loh mate i tate nangawn om thei hi. So he had seen drunk ladies before. Tua manin ah hih takah numei nupi khat zukham pen aman mu hi. But Hannah said, "I'm not drunk." Ahi hangin ah Hannah in ah bangci gen kik hiam cih leh kei in ah zu ka kham kei hi. And you know the story. Tua tangthu thei uh teh. Less than a year later, Samuel was born. Tua kum bangzah hiam khat ciangin ah Samuel pen hong suak hi. Is anyone here named Samuel? Samuel min nei i om hiam hih takah? I om na? Anyone? It's a beautiful name. Hih pen min hoih mahmah hi. And Samuel grew up inside the temple. Samuel pen biakinn sung mah ah khangto a, hong khangkhia. He saw Hophni and Phinehas, how they acted. Amah in ah bang hiam cih leh tua siampi Eli tapa mate, Hophni and Phinehas te i tatzia pen mu hi. Well, one day there was a war. Ni khat ni ciangin ah kidona khat om a. And the Philistines looked stronger. Tua takah Philistine te pen Israel te sangin ah hong thakhauh zaw uh hi. Suddenly, Hophni and Phinehas became religious. Tua tak panin ah thakhat thu in ah Hophni le Phinehas te mate tua unaute in ah a lungsim sungah thu hong suak a. They never seemed to care about God before that day. Tua ni in ah amaute in ah Pasian i ompihna pen mu lo uh hi. But now they were scared. Tua ahih manin ah amaute in ah lau hi. And many people, when they're scared, care about God. A mite in ah bang ci hiam cih leh i lauh ciangin ah Pasian kiko pan hi. And they said, "Maybe if we take the ark into battle," Tua ahih manin ah tua takah amaute in ah thahat lo ahih manin ah Pasian i thukham singkuangpi eite tawh omkhawm leh, maybe we can have miracles like in the olden days. Nidang lai bangin ah eite in ah na lamdang pen mu, Pasian tawh omkhawm leh mu ding hi. So they took the ark into battle. Tua ahih manin ah amaute in ah Pasian thukham singkuang pen kidona phual ah paipih uh hi. And when the soldiers of the Israelites saw the ark, they shouted for joy. Tua takah Israel galkapte in ah tua thukham sawm singkuang pen a muh ciangin ah amau lungdamna tawh deihtak awng uh hi. The Philistine army heard the shout. Tua Philistine galkapte in ah tua a otnate uh za a, They sent a spy to see what was happening. Amaute in ah mi sawl sim in ah bang thu piang a hiam ci uh hi. They found that the ark was in the camp. Tua takah pen Israelte i mate galphual ah thukham sawm a omna pen mu uh hi. And now they were scared. Tua ciangin ah Philistine te in lau mahmah uh hi. They said to themselves, Amaute in ah amau le amau kigen in ah, "The God of the Israelites is with them. Israelte i Pasian pen amau tawh omkhawm hi. This is the God that destroyed Egypt. Hih Pasian in ah Egypt gam a a susia pa hi. Philistines, be brave. Philistine te aw, hang un. Fight. Gal do un. We don't want to be slaves." Eite amaute i sila dingin ah ut lo hi hang. And so they went forward. Tua ahih manin ah amaute in ah mai kah a. And you know the story. A thu thei hi uh teh. Was it God's people or the Philistines that won? Tua takah Pasian i, mate, Pasian i mite le Philistine te tua bangin ah hong kido hi. Who was it? Kuan zo? It was the Philistines that won. Philistine ten zo hi. Just like normal times, there were no miracles for God's people. Tua banga hun mawkmawk ciangin ah Pasian mite adingin ah na lamdang piang lo hi. And like I said, it was a hard time to be part of God's church. Hi takah Pasian pawlpi ah mate haksatna hunte zong tung thei hi. Hophni died, and so did Phinehas. Hophni le tua te unau, tua kidona hong si a. And that same day, Eli died also. Tua ni mahmah in ah a pa uh ahi siampi Eli zong hong si hi. And suddenly, the little boy Samuel was the leader of the spiritual kingdom. Pasian i ompih ahi Samuel ahi a leh amah pen hong khang toto in ah a kha lam zong picing to hi. What would he do? Amah in ah bang hih ding hiam? What I'm going to tell you about today is what Samuel did. Tuni in ah kong gen nop pen bang hiam cih leh Samuel in bang hih hiam cih kong gen nuam hi. Because his time is a lot like ours. Tua ama i hun in ah bang hang hiam cih leh tua eite hun tawh kibang hi. It's a hard time to be a Seventh-day Adventist today. Tuni in ah eite Seventh Day Adventist i hihna pan ah haksatna tampi zong om hi. When you read our history, Tangthute i sim ciangin ah, there are lots of miracles. Thu lamdang ahi zongin ah na lamdang tampi piang hi. Amazing things happened. Thu hoih nono tampi piang hi. Maybe missionaries that went to Myanmar even had miracles. Missionary te Kawlgam a pai ding na lamdang piang. But now, no miracles. Ahi a na tu in ah ahi a leh bangmah lamdang om. No big things are happening. Bangmah thu piang om nawn lo. The world doesn't even hardly know that we exist. Hih leitung nangawn in ah Pasian om hi cih nangawn pen um nawn lo, thei nawn lo. It's a hard time. Tuni in ah haksat hun hi. To get excited at church, we have to do something. Tuni in ah hih pawlpi nangawn ah mate mite i lungsim lak nadingin ah zong na i hih kul ta hi. Because church isn't exciting. Bang hang hiam cih leh hih pawlpi nangawn in ah excite ta hi. Well, what did Samuel do? Samuel in bang hih hiam? He started a school. Samuel in ah bang hih hiam cih leh amah in ah sang khat hong kipankhia hi. It came to be known as the School of the Prophets. Tua pen hong kithei in ah bang hiam cih leh School of Prophet ci-in ah mate kamsangte i sang ci-in ah hong kithei hi. And he invited young persons to come to that school. Amah in ah khangnote pen tua sang ah pai dingin ah amah in ah sam a. And he taught them about God's way of living. Tua pen khangnote pen amah in ah thu hilh in ah Pasian i deihna banga nuntak nading amah in hilh hi. Let me speak a little bit to you about the Zomi people. Tuni in ah hih thute hih ah Zomite adingin ah hong gen nuam hi. You have three of Ellen White's books. Note in ah Ellen G. White laibute nei hi uh teh. You have Desire of Ages. Note in ah Khangcin Lunggulh mate, Khangtawn Lunggulh nunnem Jesu nei hi uh teh. A beautiful book about the life of Jesus. Tua takah Jesu i nuntakna a sepna a hoihte. You have The Great Controversy. Tua khit ciangin ah Kidona Lianpi zong nei hi uh teh. A book that should make you courageous to work for God. Tuate khempeuh in ah Pasian i nasepna tha hong pia ding hi. And you have Patriarchs and Prophets. Nang in ah tuan pupa le kamsangte zong note in nei hi uh teh. Now, I just saw three of you are going to sleep. Tu in ah mi thum a ihmu ding hong mu hing. So go ahead and stand up for just a moment. Hehpihna tawh ding pak ni. Yeah, go ahead, stand up. Hehpihna tawh ding pak ni. Thu ngai ding maw. Lungsim cimsak ding. Okay, you can sit down now. Tua kik ni le. Okay, good. In the school that Samuel started, Tua sangah Samuel in ah bang ke, sang a kipat ciangin ah, the students worked with their hands. Tua sang naupangte in ah amau khut ngiat tawh na sem uh hi. When the school grew, they even built it themselves. Tua sang pen hong khang semsem in ah amau le amau zong pen tua bangin ah hong kilamto uh hi. And in that school, they studied what the prophets had said. Tua sangah pen hih kamsang genkholhnate zong a tuamtuam pen sin uh hi. They studied about sacred music. Amaute in ah music i thupitnate zong sin uh hi. And sacred music is an amazing science. Tua music i thusimte maw lamdang mahmah hi. You can learn something about it by listening to the birds. Hih a nupi ngia lam hoih takin ah simsin leuteh tua a lamdanna thei ding hi uh teh. The students in that school put scripture to song. Amaute in ah bang ci hiam cih leh a lamdanna maw, hih Pasian Lai Siangtho mate tua kamsangte thu pen amaute in ah la in ah phuak uh hi. They studied about sacred history. Amaute in ah tua khit ciangin ah tangthute zong sin uh a. And you know, something amazing began to happen in the school. Tua tak panin ah hih amau sangah mate na lamdang a piang na thei uh hiam? In Samuel's school, miracles began to happen again. Tua Samuel i sangah na lamdang hong piang hi. It was amazing what happened there. Tua taka thupiang pen lamdang mahmah hi. People were filled with the Holy Spirit. Tua mite pen, a sang naupangte pen Kha Siangtho tawh kidim a. One time King Saul came to that school. Khatvei siampi ahi kumpi, mate Saul kumpi in ah tua tak mun a pai ciangin ah. He was going there to look for David. Tua taka amah in ah David kan ding a, David man ding a pai pen. Because he was angry at David. Bang hang hiam cih leh amah David tungah heh ahih manin ah David man dingin a va pai hi. But when he got close to the school, Ahi hangin ah tua sang tawh kinai semsem a, he lost control of himself. Amah le amah kikem zo nawn lo in ah. He couldn't do anything to get David. Amah in ah David tungah na a sia khat bek zong hih thei nawn lo hi. God used Samuel to work miracles. Pasian in ah Samuel pen, mane, na lamdang bawl dingin ah Samuel zang hi. Well, Samuel eventually died. Samuel hong si khin. And the school of the prophets began to lose its, it began to disappear. Tua tak panin ah Samuel hong sih ciangin ah a sang pen damdam in ah hong mang hi. No teachers were found that wanted to work in that school. Tua takah a sangah sem dingin ah sangsia zong kimu zo lo hi. Because you don't get rich in the school. Bang hang hiam cih leh tua sang pen hau lo hi. You don't get famous. Bang hang hiam cih leh tua sang in ah min nei lo hi. You don't get any honor. Zahtakhuaina khat zong nei lo hi. So the school fell apart. Tua tak panin ah a sang pen hong damdam in ah hong But about 150 years later, there were two more prophets. Ahi hangin ah tua zawh kum 150 ciangin ah kamsang nih om a. The first one was named Elijah. Tua takah a masa in ah bang hiam cih leh Elijah ci in ah. And you remember him. Na i thei hiam tua a min? The one that went to Mount Carmel. Carmel ah paito a. The one that had fire come down and burn up the altar. Tua takah amah in ah van panin ah meikuang sam in ah biakna tau khempeuh a kangtumsak. Elijah reestablished the schools of Samuel. Tua Elijah in ah Samuel i dinkhiat ahi sang pen amah in ah hong dingsak kik hi. And when Elijah was taken to heaven, Elijah pen Pasian in ah vantungah a kilak khit ciangin ah, there were many students that were so close to God that they also knew he was going to go to heaven. Tua sang panin ah sang naupang tampi mate Pasian tawh kinai vantung gam a tung ding a kician tampi om uh hi. Elisha took over that school. Tua khit ciangin ah Elisha in ah mate tua sang pen lah hong zom kik a. And under Elisha, many miracles happened there. Tua Elisha i khutnuai zong pen na lamdang tampi hong piang hi. One day they were gathering food. Tua ni khat ni ciangin ah amaute in ah meh ding a lak khop lai uh. They had a large pot. Amaute in ah tua tampi la khawm in ah. They were throwing wild vegetables into the pot. Tuate khempeuh pen beel khat sungah gawmsuk uh hi. But someone made a mistake and threw something poisonous in the pot. Ahi hangin ah mi khat in ah bang hiam cih leh tua taka nek theih loh mate gu tawh a kisawh ahi tua pawlkhat pen sawh kha hi. When people began to eat, they tasted the poison. Tua pen a nek uh ciangin ah tua tak panin ah tua gu pen ne kha uh hi. But Elisha said, "Don't worry." Ahi hangin ah Elisha in ah bang ci hiam cih leh lungkham kei un. He cut something and threw it in. Tua tak panin ah aman na pawlkhat at in ah tua sungah khahsuk a. And God worked a miracle and took the poison out of the pot. Tua tak panin ah Pasian in nasepna lamdang pen tua an sungah kimu hi. One of the students of that school was a poor man. Tua tak panin ah tua na sanga a om ahi sang naupang khat pen mizawng mahmah khat hi a. And while he was in debt, he died. Amah pen leiba tawh a si thei ding hi. The creditors came to ask his widow for money. Tua tak panin ah a leibatna pa in ah mate tua meigongnu kiangah a sum pen hong nget ciangin ah. She didn't have any. Tua meigongnu in ah bangmah nei lo hi. And they said, "Okay, then we'll take your sons." Tua hi leh ci-in ah tuate in ah bang ci hiam cih leh nupinu kiangah phamawh kei, na tate la ding hi ung ci hi. We'll sell them to be servants. Tua tate pen mi sila dingin ah zuak ding ahi hi. She came to Elisha. Tua tak panin ah tua meigongnu in ah a cih nading thei lo in ah Elisha kiangah pai a. And Elisha helped her. Elisha in ah tua nu pen huh in ah. He said, "Borrow containers from everyone." Na veng na pam ah mate a koihna kuangkum ahi zong beel ahi zong in ah tuate kawm mang in ci. Then close your door and pour your little bit of oil into those containers. Tua panin ah a kongkhak khaksak in ah a sathau bung panin ah hong bungkhia uh hi. And she was able to fill every container with oil. Tua tak panin ah tua a but pen a beel ahi zongin ah a kuang kawm khempeuh hong dim hi. She sold the oil. Tua sathaute aman zuak in ah. And paid the debt. Tua a leiba pen pia kik hi. Probably in the resurrection, that student will be resurrected. Tua thawhkik hun ciangin ah tua sang naupang pa pen mate tua pen hong thokik ding a. And maybe his first thought will be, "Oh, my wife, how did she survive?" Tua pasal pa mate, a pasal meigongnu i pasal pa in ah bangci ding hiam cih leh, a thawhkik ciangin ah, "Oi, bangci ding ka hiam, kei bangci nuntak ding ka hiam?" ci kha ding hi. But God took care of his wife even after he died. Ahi hangin ah Pasian in ah amah a si khin zongin ah a leiba ahi zongin ah a zi a tate khempeuh Pasian in ah na na etsak hi. The school began to grow. Tua sang pen hong khangto semsem a. It was too small. Amah a mun pen hong neu a. So they moved towards the Jordan River where they could cut down trees. Tua ciangin ah tua a dingin ah ci-in ah amaute in ah Jordan gun gei ah va pai in ah sing tan uh hi. The school wasn't rich. They had to borrow the tools. Tua tak panin ah amaute in ah tua sing mate a kisam teng pen la a. And one of the young men was cutting down a tree. Tua tak ah tangval khat in ah sing khat pen a phuk laitakin ah. I've been to the Jordan River. Tua tak ah amah in ah Jordan gun lamah kunsuk a sing a tan laitak hi a. The good trees grow right by the river's edge. Tua sing pen mate lui gei ah a po ahi hi. So he was cutting down one of those trees. Tua panin ah amah in ah singkung pen a tan laitakin ah. And the end of the axe went off into the river. Tua a heitang pen tui sungah hong tum hi. They called Elisha. Tua ciangin ah amaute in ah Elisha sam a. They said, "Alas, it was borrowed." Poi lua ei Topa aw, hih pen ka kawm tawm uh hi, ci-in ah siapa kiangah gen uh hi. That's how you can know that they were poor. Tua tak panin ah amaute a kawm tawm in ah zawng mahmah hi ci. If they had lots of money, it wouldn't be a problem. Amaute a zenzen in ah sum hau hi leh, mate amau a dingin ah bangmah buaina om lo. You just buy another one. A thak lei ziau ding. But they didn't have the money. Ahi hangin ah amaute in ah sum nei lo hi. Elisha came. Elisha pen hong pai a. He cut a stick. Amah in ah sing khat, sing hiang khat pen hong tan in ah. He said, "Where did the axe fall?" Koi tengah tua heitang pen kia hiam? They pointed to the place. Tua hih tengah hi ci in ah. He threw the stick in the water. Tua takah amah in ah tua sing pen koih, khesuk a. And the steel head floated to the surface. Tua tak pan in ah tua heitang pen tui sungah hong lamto hi. This is what I'm telling you. Tuni in ah kong gen ding pen hoih tak ngai un. For 200 years, there were no miracles. Kum 200 sung na lamdang bangmah piang lo hi. But as soon as there were schools following God's principles, miracles began again. Tua takah tua sang in ah, mate, tua sang in ah Pasian zia ahi zongin ah tua a ziate pen a kipaihkhiat ciangin ah Pasian in na lamdang pen hong piang hi. Now, I mentioned to you that you have three books. Kong tuni in ah note in ah laibu thum nei uh teh. Those books tell you a lot about the kind of character you should have. Tuate, tua laibu thumte in ah na nuntakna, na nuntak zia ding, na nuntak zia ding pen hong hilh hi. But the books you don't have tell you how the church can do its work. Ahi hangin ah tua laibu na neih loh pawlkhatte in ah, mate, hih pawlpi in ah bangci na na sem ding cih khong hilh ding hi. There are books about how our schools should be operated. Tua sam, laibu pawlkhat in ah, mate, sang bangci dan ah kipankhia ding cihte ahi zongin ah. Books about the proper way to raise children. Naupangte bangci dan ah pattah ding cihte ahi zongin ah. And books about many other practical topics. Bek tham lo in ah, laibu i nuntakpih ding, a taka i nuntakpih hong hilh ding pawlkhat om lai ding hi. If you read those books, tua laibute na sim a leh, then you'll know what God thinks. Nang in ah, mate, Pasian thu pen na thei ding hi. You'll know his plans for the church. Pasian in ah hih pawlpi a dingin ah bang geelna nei hiam cih na thei ding hi. When you know his plans, you can follow them. Pasian i geelna pen eite in ah i theih ciangin ah tua pen na zuih ding ahi hi. But when you don't know his plans, you certainly can't follow them. Nang in ah Pasian geelna pen na theih kei a leh Pasian nung na zui zo kei ding hi. And that's why we had the schools of the prophets. Tua manin ah eite in ah prophet sang ci-in ah a kinei ahi hi. So people could learn how to follow God's plan. Tua panin ah mite in ah Pasian in ah, mate, Pasian geelna pen mite in ah bangci zuih ding hiam cih thei ding uh hi. Turn in your Bibles to Deuteronomy chapter 6. Hih takah Thuhilhkikna a lian 6na en khawm ni. Deuteronomy 6 is right after the giving of the Ten Commandments. Hih Thuhilhkikna pen bang hiam cih leh thukham 10 a piak khit ciangin ah, a piak khit phet a a kigen hi. And in this chapter, we learn something about God's plan for his nation. Hih takah bang hiam cih leh Pasian in ah, mate, ama i gam a dingin ah a geelnate i mu hi. Look at verse 6. Hih tengah a lian 6na en le. And these words which I command you this day shall be in your heart. Hih takah kong gente khempeuh pen na lungsim ah na koih ding uh hi. Do you memorize the Bible? Lai Siangtho na lot ngah hiam? Have you committed large parts of it to memory? Hih a tawpna ahi zongin ah, mate, hih dan na genkhia thei ding hiam? It would be so healthy for you. Tua in ah, mate, nang hong cidamsak mahmah ding hi. God uses the scripture in the mind to give you a power with other people. Hih Pasian in ah tua na lungsim sungah Pasian thute pen, maw, tua pen mite a dingin ah na lianpi hong semsak ding hi. God works miracles with the scripture that's in your mind. Hih Pasian i thu in ah na lungsim sung panin ah na lamdang hong piangsak ding hi. So God said, "These words should be in your heart." Tua manin ah Pasian in ah ama i nasepna pen na lungtang sungah om ding hi ci hi. But look at verse 7. Hih takah a neu 7na bang ci hiam cih leh, And you shall teach them diligently to your children. Na tate lakah phatuam ngai takin ah na hilh ding a. Talk of them when you sit in your house. Inn sungah a tut laitak ahi zongin ah. When you walk by the way. Lampi a pai laitak ahi zongin ah. When you lie down and when you get up. Na lup ciang ahi zongin ah, na thawh ciang ahi zongin ah. To say it another way, Hih bangin ah gen kik le. God did not intend that religion would happen mostly at church. Pasian in ah hih thute kihilh dingin ah, mate, biakinn sung bek ci lo hi. It wasn't his idea that you would be a secular person for 6 days and then a religious person on Sabbath. Pasian i deihna, maw, ahi lo pen bang hiam cih leh, leitung mi bangin ah ni guk sung na ta ding a, ni khat Pasian mi bangin ah ta ding hi teh cih thu hi lo hi. In fact, if you are like that, 6 days secular, Note in ah ni guk sung, mate, leitung mi bangin ah om in ah. In the eyes of heaven, you're not even a believer. Tua Pasian in ah leitung hong muh ciangin ah nang pen thu um mi bangin hong mu lo ding hi. And if you're not a believer, Nang pen thu um mi na hih kei leh, then when you sing praise songs, heaven doesn't accept it. Na phatna ahi zongin ah tua na thungetnate vantung panin hong kidawng lo ding hi. Because what God is looking for is for the heart. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah na lungtang, na lungsim puakzia pen hi hong en zaw hi. So he says about the children, they should be hearing about the truth at all times. Tua ahih manin ah bang gen nuam hiam cih leh i naupangte, i tate, amaute in ah thuman pen a tawntung in ah za ding hi. Now look at verse 8. Hih takah a giatna en le kik leng. And you shall bind them for a sign upon your hand, and they shall be as frontlets between your eyes. Na khut tung uhah lim dingin tuate na hen ding uh a, na mite uh kikalah tuate pen talsuangte bang hi ding hi. This metaphor is where Revelation gets the seal of God. Hih pen bang hiam cih leh Mangmuhna sungah mate Pasian seal tua a lahna hi. The seal of God that goes in the forehead is a reference to God's ideas in the mind. Pasian seal a cih mate hih i tal a suang ding a cih bang pen bang hiam cih leh Pasian i geelna pen i lungsim sungah i koih den ding, i khuak sungah i koih den ding genna hi. Turn back in your Bibles to Genesis chapter 18. Hiah, Piancil a lian 18na en leng. This is the story when God is about to destroy Sodom and Gomorrah. Hih takah Sodom le Gomorrah thu hi. And probably today he's about to destroy Sodom and Gomorrah again. Tu-in ah zong Sodom le Gomorrah bang pen Pasian in ah susia kik ding hi. But before he destroys those cities, Ahi hangin ah tua khuapi pen a suksiat ma-in ah, he makes a visit to his faithful man Abraham. Amah in ah, amah in nasem a muanhuai mahmah Abraham kiangah hawh hi. And Abraham found out that he was going to destroy those cities. Tua panin ah Abraham in ah Topa in ah tua khuapi nih pen susia ding hi ci a theih ciangin ah, Abraham said, Abraham in ah bang gen hiam cih leh, "But what if there are 50 good men in Sodom?" Topa aw, mi 50 mihoih mu leng bang ci ding na hiam? And God said, "If there's 50 good men, I won't destroy the city." Topa in ah bang ci hiam cih leh, mi 50 na muh leh ka susia kei ding hi. And of course, you know, Abraham went all the way down to, was it 5 or 10? Tua tak panin ah i theihsa bangin ah Abraham in ah mate, zi sit suksuk in ah. But still, Sodom was destroyed. Ahi hangin ah Sodom pen kisusia veve hi. Look at your Bible at verse 17. Hih takah 17na en leng. This is just before Abraham finds out. Hih takah Abraham i muhkhiat ma hi maw. And the Lord said, "Shall I hide from Abraham the thing which I do?" Hih takah bang ci hiam cih leh, Topa in a lungsim sungah Abraham a lian a thahat minam suakin leitung minam khempeuh, Abraham tungah gen ding ka hiam ci maw. Because you see that Abraham will truly become a great and mighty nation. Bang hang hiam cih leh Abraham pen hong khangto in ah gam lian gam thupi hong suak ding hi. And all the nations of the earth will be blessed in him. Ama tungtawn in ah hih gamdangte in ah thupha ngah ding hi. Listen carefully to verse 19. Hih takah a 19na hoihtakin a ngai un. For I know him, Ka im kei ding hi. That he will command his children and his household after him. Hih takah amah in ah, ama i innsung mite kiangah thu pia in ah. And they shall keep the way of the Lord to do justice and judgment. Amaute in ah Pasian i deihnate zui in ah Pasian thukhennate phawksak ding a. You might ask the question, Hih tengah dotna nei kha ding hi teh. Why did God select Abraham? Bang hangin ah Abraham pen Pasian in ah teelkhia hiam? I'll tell you the answer. A hang hong gen ding hi. It's because he was a teacher. Ama, bang hang hiam cih leh? It's because he carefully taught his own children. Bang hang hiam cih leh tua Abraham in ah a tate hoihtakin a hilh hi. It's because he taught the servants that worked in his home. Bang hang hiam cih leh amah in ah a nasem a inn sunga te khempeuh. And he taught them about God's work. Tuate khempeuh pen Pasian i nasepnate aman hoihtak a hilh hi. God chose Abraham because he had an education program that would spread the blessings all over the world. Amah in ah Abraham pen teel hi, bang hang hiam cih leh hih leitungah a nasepna khempeuh pen laka mate tua teng pen theisak hi. Let's go forward 1,000 years. Kum 1,000 mate tua kum 1000 hun lai. I mean to the time of Jesus. Jesu hun lai in ah. He comes to earth. Hih leitungah hong pai a. He wants to save us. Amah in ah eite hong dawn ding, eite hong hon dingin ah hong pai hi. So what does he do? Bang, tua hi leh amah in bang sem hiam? Maybe not the same thing you would do. Amah in ah tua nasep bangin ah sem lo ding hi. He started a school. Amah in ah sang kipankhia. A school that only had 12 students. Amah in ah tua sang ah pen sang naupang 12 bek nei hi. And he stayed with that school for 3.5 years. Tua sang ah pen amah pen kum 3 le kum a lang bang om a. The school could move a bit. Tua a sang pen zong kisuan kawikawi. There were so few of them, they could all just go to a new city. Tuate pen mun tuamtuam ah, khua tuamtuam ah tua bangin ah pai uh hi. And Jesus and his school taught them about the principles of God's work. Tua tak ah Jesu in ah bang hiam cih leh a sang in ah mate, a hilh ahi, Pasian i nasepna pen amah in ah hilh hi. But what happened to the students in that school? Tua tak ah a sang naupangte tungah bang thu piang hiam? You could look at the positive end or at the negative end. Tua tak ah bang hiam cih leh a hoih lam zong mu ding ci-in ah, a sia lam zong mu ding hi teh. On the positive end, they began to have miracles. A hoih lam ah en leng pen amaute in ah tua na lamdang na hoih a tuamtuamte tawh kipankhia. For 400 years, there had not been miracles in the Jewish church. Tua Jew-te i biakinn ah kum 400 sung tawntung na lamdang pian lohna pen. People would go to the temple and come back and no power. Mite in ah tua biakinn ah mite pai in ah a yang in ah kilamdanna nei lo in ah tua bang ah a ciahciah laitak in ah. They might get excited in the dances, but still there was no power. Bek tham lo in ah amaute in ah mun dang khawng ah pai in ah mate, nungtolh in ah ahi zongin ah tua bangin ah om uh hi. But now the disciples of Jesus were working miracles. Ahi hangin ah tu in ah Jesu i nungzuite in ah na lamdang bawl uh hi. They were healing the sick. Amaute in ah cinate damsak uh a. They cast out demons. Amaute in ah dawite hawlkhia a. It was something new. Hih tak ah na a lamdang a thak. That's the positive side. Tuate pen a hoih lam in ah mate in. What's the other side? Tua leh a langkhat ah bang om hiam? Peter was killed. Peter kithat a. James was killed. James zong kithat a. Bartholomew was killed. Bartholomew zong kithat a. Judas killed himself. Judah ahih leh amah le amah kithat a. Almost all of them were killed. Amaute khempeuh phial pen kithat uh. And there were only 12 of them. Amau 12 lak panin ah. The youngest one was named John. A naupang penpen ahi John a kici in ah. They tried to kill him several times. Amah pen thah dingin ah tamveipi kisawm a. But they couldn't do it. Ahi hangin ah amah kithat zo lo hi. So they put him on a little island. Tua manin ah amah pen hua tuikulh khat ah kikoih a. And that's where he wrote the book Revelation. Tua tuikulh panin ah amah in ah Mangmuhna ci-in ah i Lai Siangtho ah om pen a. You might ask, Tua tak ah dotna nei thei kha ni teh. Did Jesus use his time wisely when he started a small school? Pasian in ah, Jesu in ah tua amah i nasepna mate, zaitak a sep nadingin ah sangno khat hong ahi hiam? Why didn't he spend more time with the richer and more famous people? Amah in ah bang hangin ah hih bangin ah mi thupite lakah hun tam zang lo zaw hiam? Why not have thousands of students? Bang hangin ah a tul a sim sang naupang nei lo ahi hiam? Why not travel to some other countries? Bang hangin ah Judah bek hi lo in ah gamdang khawng ah zong Jesu pen zin lo ahi hiam? I'll tell you one reason that people didn't want to join the school of Jesus. Hih mite in ah Jesu sang mate a zop nop lohna a hang khat hong gen nuam ing. One day a student came to talk to him. Hun ni khat ciangin ah sang naupang khat ama kiangah, Jesu kiangah hong pai. He said, "Master, I want to follow you." Jesu aw, na nung kong zui nuam hi. Jesus said, "Okay." Jesu in ah, "Okay, hong zui in." If the foxes have a hole where they can hide, Ahi hangin ah ngiate in ah ahih leh amau buk nading kua nei uh a. The birds have a nest they can sit in. Vasate in ah bu nei uh hi. But I don't have any place to sleep. Ahi hangin ah kei in ah ahih leh lup nading nangawn ka nei kei hi. Are you sure you want to follow me? Nang in ah hong zui nuam takpi na hiam? But what do you think? Did he have a good plan? Tua tak ah bangci ding? Do you know his disciples took the gospel to every significant part of the known world? Tua tak ah amah i nungzuite in ah mate tua mun tuamtuam ah tua lungdamna thu a puak ciang. One of the 12 even got to within 1,000 miles of here. Tua Jesu nungzui lak panin ah mate khat nangawn pen taitul tampi ah pai in ah. That was Thomas. Tua in ah Thomas ahi hi. He made it all the way to India. Amah in ah hua tak pan ah haksa takin hong pai in ah India tungah. And there he was killed with a spear. Tua takah India na teipi tawh kisunlum in ah tua takah hong si hi. But first he established the Christian church in India. Ahi hang in ah amah in ah Christian pawlpi ci-in ah India hong kipankhia hi. Let me summarize what I'm saying. Tuni in ah kong gente hong tomlak ning. God has a message to go to every part of this world. Pasian in ah eite mun tuamtuam ah pai dingin ah hong deih hi. The job is so big. I nasep ding pen lian mahmah hi. It really can't be done without miracles. Pasian hih nasepnate pen na lamdang lo in ah eite in ah sem zo lo ding hi. But God can't work miracles with most of the people in his church. Ahi hang in ah tuni in ah a tamzaw pawlpi ah Pasian in ah na lamdang tawh na sem zo lo hi. He can't fill people with his Holy Spirit when they're addicted to pornography. Ahi hang in ah hih bangin ah amaute in ah hih bangin ah amaute Kha Siangtho tawh mate dimsak zo lo hi. He can't work a miracle through someone who doesn't even keep the Sabbath holy. Amah in ah hih na lamdangte pen a pawlpi mite Sabbath nangawn a siangsak zo lote tungah na lamdang pia zo lo hi. If a person is very religious but then has a furious temper at home, God's not working through him. Mi khat pen Pasian thu zui mahmah, Pasian thu um mahmah ahi hang a inn lam a gilo mahmah, a tuate tung nangawn ah Pasian in ah na lamdang bawl thei lo hi. So what does God do? Pasian in ah bang na sem ding hiam? He gave his church a lot of information about how to run our schools. Tua manin ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh hih sang na, sang pen bangci kipatkhiat ding hiam cih hilh hi. I've been working with those kind of schools now for 30 years. Kei in ah tua bang in ah na sem in ah mate, tu in ah kum 20 sung bang ka sem hi. And wherever those schools are, the students go and do amazing things. Tua kum 30 sung ka sepnate ah mate, sang naupangte in ah na lamdang tampi tak bawl uh hi. Many of my past students now work in the Middle East. Middle East ah mate, tua ka sang naupangte in ah They're in charge of the work in Egypt and in Lebanon. Amaute in ah tua Egypt le Lebanon ah nasem a tavuan. Some of them working in the Emirates, UAE. Pawlkhatte ahih leh UAE gam ah sem uh hi. Some of the most dangerous places right now on the planet to do evangelism. Amaute in ah Pasian thu tangko tu laitak a mun lauhuai mahmahte zong tangko uh hi. And I have a thought for you. Tuni in ah no a ding in ah ngaihsut ding kong pia ding hi. Your church is full of youth. Note in ah tuni in ah zat theih ding in ah mate, zat theih ding tampi. And if those youth are taught in the way God intends, tuni in ah Pasian in ah mate ama deihna pen hong hilh ding a. There's enough energy here to finish the work in Malaysia. Tuni in ah eite in ah hih tak a Malaysia nasepna i zawh theih nading in ah thahatna i nei hi. But if Satan has his way with these children, ahi hang in ah Satan in zong ama i lampi hih naupangte a neih nading in ah aman geelna nei hi. They really won't ever experience God's Spirit. Amaute in ah bang hiam cih leh hih Pasian Kha a neih taktak nading pan in ah hemkhia. And when they resettle in a Western country, amaute in ah hiah nitumna gam ah hong tun uh ciang in ah, they will completely lose their religion. Tua tak pan in ah biakna lam kin nawn vet lo in ah maw hong mangthang ding uh hi. And in the end of time, they will burn in the fires of hell. A tawp a tawpna ciang in ah amaute pen hell sung tung ah mate meikuang sung tung kha ding uh hi. It's a serious business. Hih in ah a lungkhamhuai ngaihsut tham mahmah hi. So I recommend to you Tuni in ah kong ngaihsut kong piak in ah, that you find some serious way to learn about God's plan. Tuni in ah hih Pasian i geelna le Pasian i lampi pen deihtak a sinkhia ding na hih leh. Make sure your children grow up not like Eli's children. Na tate pen siampi Eli i tate khankhiat bangin ah khangsak lo in ah. But like Samuel. Ahi hangin ah Samuel bangin ah khangsak. Make sure they have friends like Elisha and Elijah. Amaute in ah mate Elisha, Elijah banga siate ahi zongin ah lawm hoihte nei ding. And don't worry if they're poor. Hih bangin ah haksatna zawnnate lungkham kei un. It doesn't hurt to be poor. Tua in ah hih hong i zawn i ngauhnate in ah hong nasak lo hi. Worry whether or not they fulfill God's will. I lungkham ding pen ah bang hiam cih leh Pasian deihna bangin ah a nungta uh hiam cih tua lungkham zaw ding hi hang. I hope some of your students will come to iEat. Tun hi taka pawlkhatte a it tua amau sanga mate hong pai. I hope you'll even start schools in this area that follow God's principles. Tua bek tham lo hi khawnga sang kipan a mate Pasian i zia teng hilh nadingin ah tua kipan dingin ah kong lamen hi. Because a child is a terrible thing to waste. Tu-in ah i naupang in ah mate lauhuaina tampi tawh kituak thei. And chasing after fun and after money is such a waste of the human life. Tuni-in ah sumte ngah in ah mate tua bangin ah mi nuntakna tampi tak kisiasak thei hi. Let's look at our last verse. Tuni-in ah Lai Siangtho a tawpna khat en dih. 2 Timothy chapter 2 and verse 2. Timothy nihna a lian 2 a neu 2na. 2 Timothy 2:2 shows you one of the principles of true education. Hi takah Timothy a lian 2 a neu 2na bang ci hiam cih leh. 2 Timothy 2 verse 2. It says, "And the things which you have heard from me among many witnesses, the same commit to faithful men, who shall be able to teach others also." Mi tampite theihin ka thuhilhna zaksa thu khempeuh midangte hilhsawn thei dingin na muan mite tungah hoihtakin a zuih dingun na hilh in. This is the principle that Jesus followed. Hih zia pen Jesu i zat penpen hi. He took what he heard from the Father. Amah in ah Pasian kiang panin ah thute ngah in ah. He chose a few faithful men. Tua tak panin ah hi takah ama tungah citakte tungah hawm kik a. And he gave them the Father's words. Tua takah amah in ah Pasian kammal, a Pa i kammal pen hawm. Those men chose some other faithful persons. Tua mite in ah midang mi muanhuaite teelkhia kik in ah. And that was the beginning of the Christian church. Tua pen Khristian pawlpi kipatkhiatna hi. And if we follow God's principles, Tuni-in ah Pasian i zia pen eite in ah i zat a leh. That's how the work of the church will get finished. Tua-in ah ei pawlpi i mate i sepkhiat ding, i mapai nading le i zawh nading ahi hi. Amen. Amen. Thank you so much. Zaknopna, zaknop mate. Okay. God bless you, and we pray that our principal, Pastor Prewitt, and his students will be blessings for others, and the school will be blessed from more and more. Thank you so much for the message. Now for our, I'll give some announcement. Kei le, i sumpite simna hong nei ni ngei leh. Maikal pen Madam Go, Madam Go in ah hong visit ning ci e, men ah lungdam takin i sang a, hun uk dingin ah keimah hi leuleu ding maw. Hunpi dingin ah Madam Go, tua khit ciangin ah khukdin thunget Sia Ken Do Pau, sumpi hanthotna Pa Zam Mung, la pawl khangnote la makai Pa Do Lun Mung hi dingin ah, i home cell zaksakna khat nei pak ni. Home cell ah Sanui le Setapak tukal sung awp ding a maw. Tua khit ciangin ah Maluri hang tua Pa Daniel Mungte inn hi dingin ah, tua pen Tuesday ni. Sirikuching Wednesday ni Pa khial ve hong mate. Do Lun Mungte inn mah hi kei mate. Kua inn ding a le? Sia Khuppite maw. Nu Mawi Nute inn hi ding ei maw. Tua manin ah hun ngah peuhmah in ah tua i zawpa hun nuam i zat khop nadingin ah hong hanthawn nuam ing. Lungdam ei le, Topa'n thupha hong piaksak hen la, tuni-a i zak ahi, mate, Prophet School i cih mah bangin ah, a mun bek tham lo in ah i inn nangawn pen, maw, sangno khat hi cih i phawk theih nadingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A tawpna ah ZBC 164 vekpi in ah sa in ah, tua khit ciangin ah hun neipa i tawpna tawh maw, i hunte khak ding hi hang. Topa Jesu hong pai kik ciang vantung pengkul aw za a ci Topa min phatna i din lamin a nei khawm ni. Topa Jesu hong pai kik ciang vantung pengkul aw za a, zingtung khuavak dawhtung nuam taktak ding hi. Kitelna ngah mihingte lungdam hong kikhawm ciangin, min hong sam laitak keimah zong om ding hi. Vantung aw, min hong sap laitak, vantung aw, min hong sap laitak, vantung aw, min hong sap laitak, min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Zingtung leikai om lo khuavak Jesu min tawh si tho a, Topa tawh nungta kik a nuam sung tung hi. Sihna a ngah mihingte in vantung inn a tun ciangin, min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Vantung aw, min hong sap laitak, vantung aw, min hong sap laitak, vantung aw, min hong sap laitak, min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Topa'n a na hong semsak a zing ni tum dong matengin, kidopna tawh amah in na gensak ni. Leitung sihna hun hong kheng ding hi, nasepna tang zo in, min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Vantung aw, min hong sap laitak, vantung aw, min hong sap laitak, vantung aw, min hong sap laitak, min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Our Father in heaven, we're asking that you please would find a way to teach us, that you would entrust us with truth that we could share with others, that you would finish your work on this earth, and that you would save our children. We ask in the name of Jesus. Amen. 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 Hello, hello, kai le. Tuni biakpiaknate picingin nuam mahmah inah. Mate. Den cianah sang naupangten zong hun limci khat makaih zel deihteh i hun hawmthawh loh nadingin sunan tawm khat zangpang ninah. Lungdam kohna, sunan a ding lungdam kohna neihsak dia Sia Cin Bawk zahtakna tawh cial pak hang ei. Mipi tomvei no cik i daih nadin Jesu min tawh hong zasak ing. Na dai pak vua le aw. Sunan a ding lungdam kohna nei pak ni. Nai le, lungdam kohna nei ni. Hong it vana sang bel a om Pa Pasian, lungdam ung ei. Tunin na tate, nangma thunung tate, gilvah takin ka nek khit uh ciangin nong piak pumpi taksa dingin an le mehte ne dingin ka kithawi laitak un nangmah in hih ante tungah na thupha hong buaksuk inla, khat le khat ki-itna, nangma lamah thahatna, pumpi taksa thahatna hong hisak in ci-in ka Topa Jesu min suan lungdam ko in na hehpih phatin ka nek ka sang khawm ding uh hi, Topa Pasian aw. Lungdam ei le, tuna khangno khangham mate an hawmna hisak nina, na kidawm unla, na puan siangte uh mate kibuah khak loh nading. Nai 2 le lang hi pan hi, tua ahih mana nai lang sung sunan zang ni hang a, nai 3 a kipan leng tuni hun pen siangtho le nasia takin a kizang thei ding hi cih lamen hang ei. Sang naupangte special takin kiging uh hi.